Ӗнер ирхине Йӗпреҫ поселокӗнче пушар тухнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ. Телее пурте ҫӑлӑннӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Валентина Петушова ӗнер ирхине аслӑ ачине садике ӑсатса янӑ хыҫҫӑн кӗҫӗнни ҫывӑрнӑ вӑхӑтра кӑмака хутса яма шутланӑ. Ҫак вӑхӑтра вӑл пушар тесе кӑшкӑрнине илтнӗ. Ачине тӑхӑнтартса урама тухнӑ ҫӗре коридор тӗтӗмпе тулма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Йӗпреҫ поселокӗнчи Калинин урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра ҫулӑм ирхине сакӑр сехет те 30 минутра алхасма пуҫланӑ. Йывӑҫ ҫурта 1937 ҫулта тунӑ пулнӑ. Ӑна тӑватӑ ҫул каялла пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ. Пуҫламӑш тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх пушар пӗр хваттерте электропӑралуксем юсавсӑр пулнипе тухнӑ. Паян пушар пулнӑ вырӑнта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ, шар курнӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, йывӑҫ ҫурт пӗр самантра хыпса илнӗ. Виҫӗ пушар машини унтан Канашран, Вӑрнартан пожарнӑйсем килнӗ пулин те ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ. Ҫынсем нимӗн те илсе тухса ӗлкӗреймен. Кунта ҫичӗ ҫемье, пурӗ 21 ҫын пурӑннӑ. Телее пурте тухса ӗлкӗрнӗ, иккӗшӗ сусӑрланнӑ. Вӗсенчен пӗри пурлӑхне ҫӑлас тесе ҫулӑма пӑхмасӑр пӳрте кӗрсе кайнӑ. Чӳречерен сикме тивнӗ ун. Йывӑр аманнӑскер халӗ больницӑра. Шар курнисене тӳрех пулӑшу пама пуҫланӑ, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Чылайӑшӗ тӑванӗсем патне пурӑнма куҫнӑ. Икӗ ҫемье хӑна ҫуртӗнче. Михаил Игнатьев патшалӑх та, тивӗҫлӗ органсем те шар курнисене йывӑрлӑхра пӗччен хӑварманнине пӗлтерчӗ. Халӗ чи пӗлтерӗшли – документсем пуҫтарса ҫитермелле. Резерв фондӗнчен кашни ҫын пуҫне ҫӗршер пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне район администрацийӗ те пулӑшать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара ҫӗнӗ ҫурт хӑпартмалла. Ҫуннӑ вырӑна Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтрах тасатма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.